Ji, onor gór eçé? Ji. Onor gór foijjé né de? Ji, foijjé de. Oin dóro hotún loti cúru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi aijja zeén Camp 1W Lambaicia, mastor Muhibbullar górot dháke. Toi 12tar tuloti oin dóra cúru óiye, 12tar agor tulota. Toi beca beci gór ókkol furi giyói, aijjó hoón foijjé yián aijjó hóbor no fai, onora aiyó, añí onorare dehái. Toi añára Ruáingar sintar hálot eriya, haire añára decán añára baade loti cúru, sintar hálot guri guri aijja guri guri hodin bacár góror mazé, inot to añára cúndor gori cánti gori tái no fari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára zeén niki Saimua Kutupalong camp, Kutupalong camp 1W, zeén niki Saimua asé, Saimua yián mazé zeén niki añára leader Mister Muhibbullar gór asé, yián mazé cúru óiye, ekko huge fire. Kutupalong camp 1W, Kutupalong camp 1W, CRC ofisor dháke mastor Muhibbullar góror loi bazaiya gori, ziyán niki hoborostán dháke asé, yián to Saimua buli hoile beci sine maincé. Toi yián to cúru óiye. 12tar age loi cúru. Kutupalong camp 1W, Kutupalong camp 1W Lambaiciar dháke. Toi 12tar agor tuloti oin dóra cúru óiye, alhamdulillah, Allar rohomot, onorar dua borhote nibe faijje. Toi ekko to fua dua hote de hote onora, ziyan saf gori hoi no fari ki, hujje ne niki hondi loi, enta aijjó hoti óiye endilla hoiyére, hoi de onora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, alhamdulillah. Ji, onor gór eçé? Ji. Onor gór foijjé né de? Ji, foijjé de. Oin dóra hotún loti cúru óiye de? Oin dóra hotún loti yián ki cúru yián zana zaibo né de. Oin dóra zoi de no uinni de de. Toi hotún cúru yián. Mani one górot no accíla de re oin dóra? Ji, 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 one górot no accílam. Onor górot to honó manúic endilla hóti óiye de asé né? Na, alhamdulillah, górot to ar górot to honó manúic endilla hóti no. Endilla eçé oin foijjé de eçé ate face honó manúicottú honó fuain, honó manúic hóti óiye de asé né? Asé, asé, beci asé. Endilla hozon hóti óiye yián one zanon né? Ene fúinni de 8, 10 zon ani ki manúicottú fúinni. Toi yar baade aró bout táibo de asé. Toi aijjó accurate gori, accurate gori aijjó zana no za, manúic beci hóti óiye, 12tar agottú loi cúru. 12tar agottú loi cúru óiye. 12tar agottú loi cúru óiye, yián zagar nam ki nam de? Yián Sairmua dóre de, Sairmua dóre de. Camp 1. Camp 1W Sairmua, Camp 1W Sairmua, 12tar agottú loti oin dóra cúru óiye, beca beci manúic ókkol hóti óiye de asé, kintu hozon hóti óiye yián aijjó accurate gori zana no za. Toi onora ar fúañti táikkon, aiyó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára zeén niki Sairmua Kutupalong camp, Kutupalong camp 1W, zeén niki Sairmua asé, Sairmua yián mazé zeén niki añárar leader Mister Muhibbullar gór asé, yián mazé cúru óiye, ekko huge fire. Toi alhamdulillah, añárar fire service, fire service or zoriya alhamdulillah beci bála gori nibe félaiye. Toi beca beci gór ókkol furi giyé, asole hás gori onora zanon, camp or mazé hondilla jam de yián manúic. Manúic beci jam yián olla buli, gór beci jam yián olla buli, añárar camp, Camp 1W, Kutupalong Camp 1W, toi yián mazé 12tar agottú loti zola cúru óiye de eriya. Hé? Fúçi giyé ba.